Okay, Khotmanam. Welcome to Stack Spray. Welcome. Ungomnye umuntu operator apha eShelton, so ngasicacisela nje ibhizinesi yakho yenza ntoni and yeah, uzakucacisela uRasta ke ukuba what exactly are we talking about? Mna into endifuna nje ukuyithetha iyi-one, abantu balapha eStack bonelisekile ukondlwa ngomnye waba bantu suka apha kule lali yaseMrhesi ukuthi azosebenza apha eMashelton ondle abantu baseStack. Bonelisekile njengokubona nansi inyama uyazibona, usista uyatya and utya ukutya a balanced diet. You understand? Uyambona noRasta uclean. So asifuni izishop ezinkulu apha ezizazoqasha abantu. uRasta self-employed akafuna uqasha. Ufuna uqashwa Rasta? Mandiyeke nethi khona apha manikezele kuye ke ngokuba ufuna uthatha na. Uyamva ukuthi akafuna uqashwa. So bathi bafuna ukuzisa i-complex nyana, complex nyana so that bazo create a job. We are not looking for job, we are the job creators. We are not seeking for job. Okay. Nazo ke mkhulu so ivile i-introduction basically yayithwa. So yeah, wenza ntoni? Yeah. Yeah, Khotman. Mina ngithengisa nyama, inkomo, chicken, beef, papa, salads, zonke njengokubona nawe usisi uyatya. Balanced diet, yeah, sure. So yeah, uRasta nje begqiba ukuyicacisa ne. Yeah, there is a talk amaheme emathile ukuba i-shelters ngasuka. Are you of knowledge of lonto leyo and how do you feel about it? Siyava nje uba kuthiwa ziyasuswa. Sure. Kuthiwa ziyasuswa kuzakokhiwa, uba kokhiwa ntoni ayasazi. So wena siva nje into ethethekayo. Yebo, basically ke akaziwa ukuthi uba kuthiwa mhlawumbi masuswa apha sibekwa phi okanye kuthwane ngathi. Asazi salindile nathi asazi uba kuzawuthwana. Okay. Nazi customer khona no date uba kuzawudemolishwa le ndawo nini ayasazi. Sure. So okay ke ngicela ke ngokubuza ke Khotman yami because bakhala ngokuba there's these things ekuthiwa zi-permits alithi. So wena unayo i-permit yokuba lapha. Okay. Documents ziphelele into zami zikhona napha kwamasipala yonkingi. Okay. So inansika wena as umuntu one-permit ubhadala imali engakanani maybe ngenyanga or ngonyaka or ithini permit yakho kahle maybe for abanye abantu abangabazi and why do you think abanye abantu abana permits apha? Enye into ngoku abantu sebeyazingenela nje apha yabo bazihlalele bathengise yabo. But nxa ibiqala lento wonke umuntu ebebhatala ufumana amakhadi awakamasipala wokubalatha. Wena usabhatala? Isaqhubela kudala ubhatala. Okay. So uma bengaza ngalonto leyo bathi baza kususa apha because awuna permit. Ndizawuya kweyiphinda because ntoni ifamily yam mna. Ngeke ndivume uba kaloku ndibe liphara mna ndipharazele ndimoshela abantu. The only thing endiyaziyo nantsa endondla ifamily yam. Yo. Pendula ifoni yakho then sobuya okanye masigqibezele nje Khotman yami. Okay, so just to advertise business yakho kushelter bani yini igama layo, how many people are you employing, bangabantu abaqashile for example uyayithola lonto leyo? Lena ikhonze etshisa nyama ndiemploye abantu abayi-4 apha ngam. 4? So ndle iifemeli zethu sinje siyi-4. No, iifemeli ezi-4 apha. Yebo apha ukusuka kwam apha ezifemeli eziyi-4 zizawulala. Yo. Hello. Yeah, just. Manje ndingene kule nto yokuqashwa. Okay, mandibe ngapha nje. Iyaphetha ngwakhe. I-dreadlocks yami ke ngoku ukudla i-dreadlocks. Ukudla. Never get that way. Now, ndingena kule nto yokuqasha. Uyabona mina Rasta apha eMashelton abantwana bendibaqasha bonke bendi-engage abazali baba. Kho umntana bendimqasha apha ndingazi umzali wakhe ndingakhange ndiye kokwabo. Njengoba bona ke you get what I'm saying. Andazi ifamily endiziqashile zingapha. Andazi ki-center ke community center pha eBridge
a former Kerema Rasta industry, and now we call it Roots a Community Center. Abantwana ebaqashile bangapi abasemkhesi abaselisuthu abaseyeshele yonke bangapi ugqithi offices thile apha ezaseburhulumenteni ngiqinisekile ngidawuthi hayi ngiqinisekile Rasta and ndibabhatala better ugqitha amakula. Abazali babo bantwana bayayazi loo nto nje abazali ogogo mainly kulaa nto ibithethwa ngurasta phaa uba amageza and so forth nazi nale ikhaya labo liphuma apha emashelteni. Hayi khortman yam masimove mkhuluwa siyabonga man, shout out to anyone khona umuntu othi shout out kuye whatever majita sekazi Sikebenga sami. Mlakesh Unjani phoza yami? Ngiyathanda amaphoza. wena usenifuni wena Ungazimoshi never ngakulahla. uyayazi mlakalaka. Thank you madokotela. Masibalance i-equation. Yes, sir. Masiye komnye umama phaa umama owazi bani ushayi Okay, umuntu ongumama ke masibalance i-equation. owazi utata ushaya Tata ushayi uyabona usisi wasemkhesi phaa uyambona simdlulelani. songuye umnikazi wesitendi lwangomnye usisi osebenza phaa. Okay. Usisi wasemkhesi yabona nje isitendi nyalo sika si-active kakhulu esi stendi. Amaport. More than active Rasta. Molweni sister. More than active wenza the whole town. Yeah. You understand? Yeah, kwaleshi. Uleshi sekeqhube Gqom. Hayi bakhulumane. Wathi wabaholi. Oh, Yeah. kanene this side. Lento ibhalwe ngubani? Ibhalwe ndimi this is my stand. Ibhalwe nguwe. Yeah. Who are the capitalists? Capitalists nazi astrons capitalist Rasta. There's no secret. That's not a secret. Those are the capitalists. Why you call them capitalists? Ngongqowankulu banemali eninzi and abantu bayahlupheka still bahlukumeza abantu njengoba befuna uzodiliza ama-shelter benekhampani engaka. If that is the case, if ba involved because sihoriswa ngabo lately sihoriswa ngabo Ngobani apha banikhokhisa ngabo? yenye into leyo. Okay, Elder Machaya kudala wakhona apha usikhulu. It's one of abantu kudala wakhona apha eShilton. So when school somehow sixelele what you do apha eShilton and all of that, and how long have you been here? Ndithunga ihlangu umntakwethu kule ndawo ndide ndayeka ndenza amabhanti ndide ndayeka kodwa ke ndisebhizi nangoku umuntu ondicele makandincedise apha uyazithengisela ukutya njengoba ndibona ngoku hayi. Okay, so Elder ke wena ufila kanjani about le ntetha ukuthiwa i-shelters zingasuswa create some sort of a complex? Ndiba kabuhlungu ngoba sithina sitya ngazo eshelter apha esiteka akho misebenzi mntakwethu sithekwa ngezi teksi siza apha kula mashelter sitya kwezi shelter so nxa kuthiwa ziyachithwa siba kabuhlungu sihlasenywa ngezi teksi asizizitweni apha sizozisebenzela sisebenzela kula mashelter siwanikwe ngumasipala. How long? Oh, when ngumasipala. So ndifuna like okay. Masincokola nabantu abaninzi abana permits zabana. Wena unayo permit yokusebenza? Nayo permit yala. Ugqibele nokuyibhatala. Mntakwethu enye into ke yake yalahleka ndake ndawoyibhatala wathi ushayi mandenzele inantsika ibingumr Shayi umuntu ebelapha yalahleka nesiphathi sami njalo ndikunyezwa ngamapolisa kuyona le ndawo yabe inantsika ipermit yami iyanyamalala kodwa kushayi wathi uyayazi ngathi mabaye mandiye kwamasipala ndiyobhatala ndiyaziwa ndayobhatala khandi ulibala nje lo nyaka nje ndilibele kancinci. Oh, kuthi it's been a while uyibhatala ne? So ulixesha uyibhatala. Sekulixesha. Kutheni ngoku ungasayibhatali? Kungoba ngoku umntakwethu kaloku kwashayi lo akasezi apha laa mntu wayesinikela amashelter umuntu ebeniloko esinika imigwaqo yale ndaba masenze kanjani sithini kanjani ngoba nemali besiyazi uba siyisaphi njani yala mashelter. Okay. Utata Shayi ndiyarhala ukumbona yazi. Okay, Uyambona they will direct you kuye bayamazi bona phaa kwamasipala. Bayabona bayamazi waseqinisa waseqhimika yena. Bayamazi they will tell you uba uye kwi-office ethile or bamshiftele kwenye i-province. They know him ebekwi-office ephethe ii-hawkers apha. Ndiye kwindaba eyokufundisa abantwana bethu. Ii-shelters mntakwethu zidlale irole enkulu kwi-community yalapha ekuhlaleni because as an artist sifundise abantwana umsebenzi wezandla mahala free sibabhatala ukugqitha urhulumente lo bafuna imali qeda angabaniki imisebenzi. So they must be careful. Sifundisa abantwana umsebenzi wezandla mahala sibabhatala ukugqitha amakula. No abana zosixelela uba i-shelter bla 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 bla.
light politician abanazizathu So, okay. banyolukile. Ndinqwenela mna yabona ubuza Mashaya the same question I asked you uba kutheni ngoku ningamobilizani kakuhle niye kwamasipala niyoncokola nabo nithi sesivile lento eyenzekayo. What is the way forward? They must expose themselves. How njengoba bejonge uba apha eShelton kwenzeka into ezimbi bafuneka baze expose bona ukuthi ba-abuse ii-ofisi zabo kanjani ngoba abalandeli iziprocedure nomthetho benza nje uba besithi abantu ngabaselusuthu abantu abafundanga abantu abazinto bona babaze expose. We are busy here Rasta, abantu babhizi apha bona babaze expose ukuthi how bad they are to serve the people. That's what they are doing. Bad service. But now it's like nina nenza into erongo. I wouldn't say wrong. Ningathini you're doing it deliberately khona ngoku but because you know what's happening. So, why don't you go to them ngoku sensiba sesiyayazi into eniplanayo. Why ningasihoyi? That's my question. My lord. Why ningasconsultanga? That's my question. My lord. But your question Sizamile by all means okuyiphendula because si busy, we are self-employed and you know how they operate. Rasta, ukwenzela umzekelo, you can make an appointment ngabantu bakamasipala nenze i-appointment bangabikho uzawuya because izinto bezisenzeka besi-challenge apha. Iofisi kamasipala kanti ayikho lapha eBhonga Rasta, Hall. akekho uMr. So and so, akekho Mr. So and so. What you gonna do? When we are about to film Mr. Dorothea, kuthiwa Mr. Kharibhoma ukhona. So uza kwenza njani? And abesithi uKharibhoma athi mina hayi andihlabi njengeDorothea ndiyahlaba kodwa mina ameva amaninzi njengeDorothea. Into ibisenzeka apha kumna apha college kwa education. This month, last month. Sasuswa phaa kule ndawo Rasta man apha esiteke. Rasta number 2. Wena ndinawo sorry. Sasuswa phaya besingakabuya futhi mntakwethu kuhlala ngoku kungakukho abantu bokufika abangaphandle abasebavele basikelwa kwakuthiwa kususwa thina sizokubekwa kule ndawo. Siyahlukunyezwa thina ngamapolisa kule ndawo kodwa amapolisa akayipha kula ndawo sasisuswa kuyo. Uyayiva? Ngoba bazathina kule ndawo yethu nangoku ivelisa mjaka qho. Mayithi chithwe thina abalapha siyazisebenzisa. Abasuswa na akho. Imake sikuxelele kule nto ngoku Machawu ndisa kwindawo ye-town planning and zonke ezi-ofisi zakamasipala nabe bayacheba phaa ngabantu akwethu from Africa abathathwa and babekwe kwiipheking abathathwa abantu akwethu right naba bafakelwe imighoxo yemikhukhu apha etani chaos nje ifana nje nala makulu aba le ndawo ayiphazamisi nix cha makulungiswe izinto ezilungu awukho nto baphazamisa itraffic phaya kwa aba bantu abathathwa ezinto ezokhiwa apha imikhukhu lamajita abantu akwethu abacheba benza yonke lento babribe abantu bakamasipala abaphazanyiswa akhoza itraffic le ndawo ayikhoza itraffic any which way kanti Machayi ubrother manje ndimxelela itaxi futhi baziyabaleka bangazibambezeli zange bakwazi uyenza loo nto mntakwethu nazi inombolo 1 2 3 4 kangobalwa thina bafundile banesikolo but abayiboni iplan bafundile banesikolo but abayiboni iplan abayenzile bona umuntu ojonge ngapha itaxi ezihamba apha baya kolekthafile umuntu ojonge kola ayikho lento bayiboblock ekhoneni kwa balindi uyesu wabuye elirasta basamlinde nawo lamaduna bakwazi ukulungisa into zabo nendlela yalekho indlela wabalungisa indlela kwakuthiwa abanganantsiki itraffic lezi shelter zingayinqanda basusa icontainers itaxi zawungena zibaleka ziba 4 same time 4 taxi same time bajonge yiphi plan bona bajonge imali le ekuhlukumeza amahlwempu umnyoluko babameka kakusabantu Hayi Ntate Mashaya sizodlula kuwe siyokugqibela bekethe sakomnye umuntu your last words nje uba ithini indaba. Okay mntakwethu hayi ndiyavakala hayi mntakwethu mabayeke usinantsika usichaphaza manje apha mntakwethu sisonda abantwana bethu sinemizi ngokwale ndawo sihlela apha xa kususuzwa apha sizayaphi singekafiki nasepeyini kunzima sifike kwayipeyi kunzima kwama-350 hayi bo ake baqinisise kakuhle ndwethu hayi bo siyokhuthuza ke ngoku ke bafuna phinde sibanjwe sigqityeleni ukubanjwa sisabanjela intsango ngoku asisabanjwa ngosifakwa kwenye ikhona kakhona sizawutyaphi thina madoda Tata Mashaya ngoba imisebenzi asamkeleki ngayeplasini ngoku awusamkeleki ngoku hayi bo bakhabethu bayiqinisise kakuhle nibacinga uyenza And I need to bathi we must create more businesses.
So mabadibane nathi Yeah. mabasazise bangavele sikhatshelwe nje asifuni ukasho asifuni usebenzela ishop asifuni ishop right asifuni boxer asifuni stairs sizimela abethu otata omkhulu awabamagama awuduma nini masabile sidumiso shop right abasimosha Jaja, thank you Kuzama. Otherwise, thank you for everything. Ne? Okay. selalini apha Sezilalini now. so babini nale ndoda seyizithembi kwakuleqwa abantu apha babeleqwa abantu sile sihlala phaya beleqwa ngephesi ngoku batsho bahlala abantu ngosiyasuswa futhi hayibo ake sicingelwe So, one last question. If by force to Babani Suse apha, babenza iplan bathi siyephi thina mntakwethu siyobela bani ke ngoku siyoma phezu kwale mizi bazi lo uzosusa apha So nizoma, angeke nihambe ni, angeke nihambe. siyosithinsa kwakwenziwa njani mangafika ezokhofezo bathi bathi ento bazazithina ento ngoba imali kwazona ento ezi zii-taxi zabantu ezinto ezi esisitina sisitax yomntu le nto and the face break. inantsika i-first brick ziintsimbi ezayimali ngamazengela imali le phevini izawuphinda ithweni ngubani ento ezi azibekwanga mahala ento ezi asihleliswanga mahala nathi apha zii-taxi zabantu ezi zawugqibele kuthiwa kuzawungena irhofu zizawuthiwa mabasaphi iitina zam ke ezale shelti yam ndihambe nazo Uyozokhela ishopo or something. yozokhela ishopo okanye izawulunga loo shopha ndiyazi into ngayo ziyadura ezi zitina sezichithachithwa njengoku kungakhange babhala becima ndanobiziyo abawamamela amaziyoni na abekubhala becima babhala becima Yabona the point akaza nayo that much I think it's crucial because this is taxpayers money. itaxi zabantu Kwaukuplana, ezibotyoza zizawuthiwa nento iplan yabhatalwa iplan kwabhatalwa umntu bekesoka you understand kwabhatalwa zawuthengwa ezi ntsimbi ziitaxi zobani ezi mane besonyusa laa nto bendithi ke iiofisi zabo laa nto bendisitsho Kumele kuphumele enye ithenda. ya omnye wabantu abafuna le nto ngaba bamathenda yabona kanye abamathenda ngabo bafuna kudilisa ngoba ufuna kondliwe ifemeli ethile kabani ngoba okanye ugogo wakhona wayedume ngokuthakatha Hayibo. it's true that's how they operate. Hayibo. Listen to me, Rasta. Listen to me. I told you. Now, ngamaxesha eqiniso. Yabona Rasta, asinawuthuswa ngamabhanti nangamayeza. Baphatha ngamabhanti nangamayeza abazinto. That is why besoka bediliza. Yo. But that's serious. No ithetha. Rasta, lithi balawula ngamabhanti nangamayeza and iyeza nebhanti alithetha linangqondo. You listen to me. Umuntu into ethethayo. So abanokucinezela sonke amayeza abo. No, not to these dreadlocks. indlela yakho ndihambe yam Nobungafaka ndithi nobungaya kumamlambo ngela xesha kwakhona onomalanga nobungaya kunomalanga wanawusebenza lo mayeza kuRasta. Because that's what is dominating. Yiyo nje into elawulayo apha. Ulawula umthi iyeza. Cinezela abantu ngamayeza. Then uzosithela ngogovernment, usithele ngohuta, usithele ngoAstron. Mayitaka igusha ezibhokhweni. Thank you, Jaja. Rasta yazi. Shaye khaqaqaq. Ekubeni abantu abenza bophilo into ezibesithi abafuna usuka ecaleni kweteksi balandela iteksi zasheka zikhamisile isheke sangena saya kumasipala wasinika zange sazingenela wasinika ngokusemthethweni sinemizuzu imeetings nomasipala yabona qha kungena omnye kula office othanda ukubribe so wavuma ibribery ukuthi makazosigrogisa bafuna ukusikhupha abantu apha abantu bhanele incwadi kwaye bathi abathethanga nokuthetha ngamane besihhovisa nje besenza abantu okoko bayenza loo nto abaqali into eminyaka kangoba engathi seyiyavutshwa ngoku ngoba isizathu sithini nasi isizathu boyika amarasta bathi kuthengisa intsango boyika udibana namarasta amarasta Bathi drugs specifically not intsango qha. ihodi intsango boyika abantu be-drugs yokuxelela abantu be-drugs basifuna ukuthengisela ii-drugs banamapolisa banamajoni boyika abantwana bazogrogrisa and ngale nto ebisanda ukwenziwa ngulo mntana apha laa nto yenzeka ezindlini zethu ento ezenzeka apha emashelteni zisuka emizini yethu azivesi kuzokuqala emashelteni uyaxoka umntu onjalo nomfundisi zisuka phi wakho ta umntana ngowakho umzukulwana ngowakho ngumntakwethu ayizise phi abanazoblame ishelter ngabantwana bethu esingabafundisi or singafundiswa ngabazali bethu kuzoblame ishelter imizimba ithengiswa eziteksini ezi-ofisini zikagovernment akudilizwa i-ofisi kagovernment kugxosha ipolisi elenza loo manyala e-ofisini kagovernment ii-drugs zihamba emapoliseni akutshiswa police station idilizwe kugxoshwa ipolisa azivakala abanazizathu
kukhona lamagqwirha azifihle ngohuta nango-astron igaraji azikakavakali izizathu zabo abasihloniphi nokusihloniphi uba sinemizi sinabantwana sinabazukulwana siphila apha basithatha nje sinomgaqo siseko kule silinde bona beze mna ndifuna bandibulalela apha kodwa utamkhulu yazini utamkhulu naye yabo lo mbuzo ndisawubuza Rasta, why nina ningayi kumasipala nguni-engage since senisiva uba unale ntethe umasipala abantu bakamasipala ndisebenze nabo kakhulu rasa ndibe ne-appointment ne-architecture kamasipala you're listening to me now kwenzekela umzekelo ndibe ne-appointment architecture umuntu oplana itown kamasipala ma ndifikele edegree akekho saya pha singamarasta sifikele edegree abekho sine-appointment nabo architectures kamasipala abantu abaphethe itown abaplana itown basidisappointa sisuke ele-degree sasingazi ngabo ngomama bangapha bamarasta namarasta mangabi safikele edegree zonke i-office bathi omnye unyuke wayaphezulu omnye utshone wayezantsi omnye wayale omnye wayale sangafumani mntu so I cannot go to that again. hayi ndiyakuva jaja Limdala mandingayo. And I know the law and I know the constitution of the country. Yes, sir. We've got law here, we've got constitution. They can make it a banana republic. No, it is not. To the conscious people like I and I. Lento abazoyenza apha is unconstitutional. It's greediness, ukunyoluka and ukunyoluka kubanga imfazwe. ngamasimo semrhezi asinazo-intimidator ngabantu asibanike indawo yokuhlala mna ndingomhlala apha esiteke ndingummi ndimile andihlalanga ndipha abantu indawo yokuhlala ndimile andihlalanga apha ndingomhlala apha esiteke ndingummi ndimile apha ndamkela abantu all over ndibamkele edolophini elalini emrhezi just like that one love buda nanku system ikhona nanku system ikhona ninjani mamzu siphilile mamzu jamani sicela si-introduce kumamzu kaloku siziswe nguye apha okay yes my sister kibathu bana hey ntotsetsa sikhuwa hashtag movement hashtag lali living vision ba pizza stack movement ka ba kolotsa ditaba tse ka bang di ka setlhogong la le mona he ba etse ntotsetsa bona ba di kenye he o di se tsibuwe di bone ke batho ka kakaretso ya ka nthwene ya bona jwale hona le puo ena ya hore ya ho hiletsa di shelter tsena ka mabaka a sa utlwahaleng and jwale o batla o tseba hore wena o ikutla jwang and wena o kene jwang mona ntho e kang jwalo tla utlwa ka ho yena ngomnye womama bazoshaya wasinika as shelter officially usuka apha ekasemrhesi yesitsha cela ungene kwela cala wena uzokwazi ukuba secangu wakhe okay mama nansi customer mama wena baye bakubhalisa rasaqala ngoba bafikile abo bantu basibhalisa amagama aba bathi zizoyenza zizodiliswa i-shelter yo this is new news yabona asike sivele point bafike nini no mama sorry ka ukena hanu thank you no kule veke phelile okwakulo nyaka kulo nyaka ima nala sisi lo beke soyika uku-interviewer just because honestly speaking I'm a Rasta, I'm a honest man because it's from Lesotho yena naye wanixelela kwayiwa kwayobhalisa baye baselect abantu abayenzanga openly generate all these things bayanyonyoba ke masike sithole oledi uba amamzo uthi bafikile babhalisa amagama chaza bafika bathini manje kufebruary bafikile bathi aba bantu ngabaphi sorry abalapha egarage bangabasegarage usista lo nomanager lwasegarage behamba nonto nomanager lwasegarage ane babuzanga baba ngamasipala weniveske nabona umanager wasegaraji behamba nomanager segarage yaba ke ngoku lo manager le
xa sigqiba uthetha ngoba mna bandibuzile uba ndingene kowuphi unyaka apha kwaxa siba ngoku andiwazi unyaka endingenenga kudala ndilapha esiteke yabo ndathi mna inoba ndingapha ko-20 bani ndilapha not 20 not 20 30 ndakhona not apha eShelton ya eShelton I'm not sure how many years apha mara kodwa udala wakhona kwala maybe 10 years sendithi ugqibile apha esiteke andithi around apha esiteke oko ndihamba xa kumane kokha nalo garaji bingakokhi mos good in other words dala wathengisa esitrateni kudala ndathengisa esitratweni okay mams ukuze umuvele apha ukuze ndimuvele apha ndandibaleka phaya uyabona phaa bendihlala phaya phambi kwakabufu ne bithethwa ba ndiyatshalilanga phaya yabo and sekokhiwe apha and bekungekho nomntu apha ngakhola bingumntu oyi-1 ukuze ndize apha ndaza apha ke oko ke ndilapha so ngoku namamzokeni njengoba besithi bafuna ukuzivuyisa uthini Ngoba kukhona loo nto leyo. mamela bafuna ukuziwisa ne njengoba besibhalisile mna ndicingela uba mhlambe bazasilungiselela nathi abantu abasebenza bazasibonelela indawo apho sizawuthengisela khona so akho ngxaki noba bangazi hayi mna andinangxaki okay hayi andinangxaki ndizathini kodwa ukuzibhalisa oku ndithatha ukuthi mhlambe nathi bazawusipha iplace inyana yokuba sibe cangwa kwezo nto ezawenziwa apha endingayaziyo noba zishop noba zintoni before benibhalisa ngoku last question before benibhalisa khona ngoku qala ngoku yazawufika zawubhalisile ipermit bowunayo ne-license oh okay yona wayibhalisa phi mna ndine-license esayithatha kwamasipala okay mawuqala ukusebenza phi usaqala okanye sosebenza sendisebenza andithi sendisebenza i-license sizenze ikudala silapha etawn sisebenza ngaphandle kwe-license okay mamzane so rasta yam uthini mama uthi yena unayo license awucingi uba maybe baze kwaba bantu abanepermits kuphela no Rasta no that is not the case. The case kukunyonyoba. Why they select abantu bengabizi the whole community? Rule and divide. They are using the capitalistic mentality thinking. Why they choose bengayi abantu imbabiza abantu generally bonke abantu kubiza meeting kunyonyobe kuye abantu and sister phendula ngoba omnye umuntu bambuzile uba awuthengisa insango na hayi andithengisi njani we have a question babuza questions ezinjalo instead uba baye abantu nabathengisa insango bayonyonyoba uba okay nabanibuzanga ke ngentambo okay yogqibela ke mama before sikushiya ngabathi ntoni uva kanjani ke ngoku nje ba kukhona abanye abangabhaliswanga bona ngabe bazawuba njani wena maybe wena safe bona yena ngabantu bosebenza nabo mosabantu bazava kabuhlungu kaloku nama ndivi kamnandi ngaloo so babalungiselela okanye bangabalungiseleli mabasilungiselele sonke sibe right sonke hayi mamzo ndiyabonga uthengisa ntoni ke uadvertise nje ibhizinesi yakho then siyapha handwork this is art plus ngukudla this is art handwork okay that's mamzo where art must be displayed Shelton so shelter number 1 lona shebe ijongera shelter number 15 nanso kumamzo kanene kumambani maditaba rantsana madita barantsane ngesixhosa nozindaba okanye ndibeka wrong enkosi mamzo papaye ke urasta ke lobe singamfumananga lapha is another person on a testimony kasixalele ke ngoku uGrootman ngubani as introduce both this one nguwe both ngorasta nalo ke jaja fele uGrootman ugrand yeah ndiyabona uphethe into ezikhala kamandi ne shosho nawe lapha eShelton mkhuluwa so sicela nje introduce ibusiness yakho and yeah this is Rasta Papa and Brian ndingumuntu oqala lapha eShelton hoyibo ndingumuntu oqala enenya okay ihle ngiyayazi mina but the umasipala viewers wanibeka sendizibekile kwezi Shelton exactly put it perfectly umasipala wakubeka sozibekile sendizibekile okay
le ukubana i-shelter sizawususwa I understand because I've got some employees here. How many employees do you have? 3. 3 employees, including yourself. Yes. Oh. So it's like total of 4 employees. Exactly. So you're feeding 4 families, ne? Exactly. Okay. Uba destroy i-shelter, then we are all dead in our families. So iyoba ingxaki eserious leyo, sizoba singxakini kakhulu. So And thina sifuna ukumosha thina. Sure. Ukusela, no, it's not part of the business. Sifuna ukuzamela ngezandla zethu. You understand? Yes, sir. So we honestly don't abide with the saying ukubana i-shelters is destroy or something. No. Yes, sir. Andamelana nayo leyo. So but as umuntu wena odila ngokutya ne ngibona kwezinye indawo kumdaka. Yes, yours you have cleaned yabona no ukuclean kwelikala lakho but something from kwelakala maybe ngaflyer to a customer's plate or maybe kukutyeni ukutya. Ufila kanjani ngoba umdaka obu, and secondly why ungakancedisi uba umdaka maybe ubususu? Yazi into endiyenza mina. Kunabantu abahlala apha esheltini ndibanike umchanyelo every day ekuseni. Bachanyele then ndibanike ipapa for pay. In a way Then food ubona kusi- every day ekuseni. amageza Every day ekuseni. Yo, Kunabantu abachanyela. i-leftovers zakho bafika banika- ngabo 6-7 uzofika bechanyela. amageza So you're already giving them food. Phinde futhi. yes man Yo. yes man And keep the land clean, okay? Bakhiphe indawo yethu clean. Hence why we body clean now. And one day she speechless. Okay, yeah. So i-permit unayo wena Grootman yokuba lapha. Permit is now. Okay. So i-permit leni ibhatalwa phi? Kangaphi? Masipala once a year. It was 170 if I'm not mistaken. Okay. It's affordable most. Yeah. Once a year, ne? Once a year. So now uyibhatale kulo tata bambizayo bathi ngithatha ushaye. Isasibhadala phabusha. Oh, okay. like now uyamazi usha Okay, definitely because ngokuqala ngayi. So ngoku ke ngoku I hear khona omnye umama othi bebefikile last time apha bezobhalisa abantu like aba operator apha eShelter. Yayifumana lonto le. Yeah, I customer Kaphi Caltex garage. Yeah. Oh, okay. But nangu Grootman angakunceda naye. Caltex garage Yeah. kwabantu Abase Caltex Only. garage le isekuyinantsika Astron Astron only garage. babe ngekho bakamasipala No. hayi Caltex only Caltex no only. tender Hayibo. no tender So No it tender. wait, let's be sure. tender. It was before the garage changed. Yeah, it was before. So ngabo bodwa Or during the changes. During the during the changes. changes. Yes, I might say. Approximately when, because this is March, Last month. Let me say. February, ne? Yeah. And okanye mid February, ne? Okay, Grootman, I know. Ubusy, you are a busy man. Siqala usiqalela ibhizinisi yakho uba imalini plate nani shelter number bani zonke lezo. I-shelter yam 1920. Number i-shelter yam ke le. Okay. Opposite CNF. Yes, sir. Yeah, iplate yethu iqala ku-30 rand kuya phezulu. And- The platters siyazithengisa apha Okay, and very affordable. How Starting much? From 80 rand and above. nice. So do you deliver to places We deliver around town, around town? no charges. Okay. Ndicela ndibone outfit yakho. You're really looking nice. You're looking fresh. So this is the attire. Rasta pop and pry. Yeah, you can turn around. Hey, this is clean. Grootman, ndiyabonga ne. Welcome to Stacks Break.